Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизарахь 12-ҩык адепутатцәа алхуп. Уи атәы шьақәырӷәӷәан алхратә комиссиа хада аилатәараҟны. Рус еицура алҵшәа бзиақәа аиуит, еидырҵоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу агидрофизикатә институти аекологиа аинститути. Аԥсны жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа иалахәхоит, Москва иӡырыргоит ҳтәыла атуристтә еиҿкаарақәа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны алхратә комиссиа хада аилатәара. Уи аҟны ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа 12-ҩык шалхыз. Анаҩс акомиссиа алахәылацәа рыӡбамҭала, Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хадала Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра мҩаԥгахоит ҳазну ашықәс маи 14 рыҽны. Актәи азҵаара, 12 аҭыԥ хада рҟны иалхыз адепутатцәа шьақәҳарӷәӷәеит. Аҩбатәи азҵаара иҳаман, 17-тәи алхратә ҭыԥ хада аҟны алхрақәа мҩаԥымсӡеит. Убраҵәҟьа ҿыцтәи алхрақәа рыцхә шьақәҳаргылеит. Маи 14 рзыҳәаны имҩаԥысуеит. Календартә план ҳәа изышьҭоу, нас убри алхра ҿыцқәа ахьаҟало, иадҳәалоу зегьы, нас ара азакәан иақәыршәаны рыцхәқәа ауп, иаҟаҵатәу шыҟаҵатәу, арегистрациа инаркны егьырҭ зегьы убри аплангьы ҳадаҳкылеит. Алхрақәа анаҟаз абыржәы мза 12 рзыҳәан аҭыԥқәа рҟны акомиссиақәа иаҟаз иахьахьымӡоз аан, ауаа рацәаны аучасток дуқәа ахьыҟоу, ажәалагала раҳҭоит урҭ акомиссиақәа рхыԥхьаӡара иацырҵарц азыҳәан, иара иазхаша ушьҭа дара ирбартә иҟоуп шаҟа иазхо. Аҩбатәи атур азакәан ишаҳәо ала, ҩымчыбжьа ирхымгакәа иҟалароуп. Уи иахьа ҳара иҳадҳамкылаӡеит ақәҵара, аха нас зегьы ирдыруазар алшоит, дара акандидатцәагьы ирдыруазароуп, ҩымчыбжьа ирхымгакәа иҟалоит. И, нас уажәы иахьа иҳадҳамкылаӡеит, аха даргьы мыцхәы иҳарц-ҳмырццакырц азыҳәаны, иаҳараӡак иақәҵаны иҳамоуп, амза 26 март азыҳәан иҟалап ҳәа. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума СНГ аусқәа рзы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Константин Затулин ииҳәаз азы, Аԥсны Жәлар Реизара апресс-маҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа раан Константин Затулин иқәгылараҿы иҟаиҵеит азгәаҭарақәак, ҳтәылаҿы аус зуа азакәанԥҵара аганахьала, иара убас Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҿиара аганахьалагьы. Аԥсны асуверенитет иаҵанакуа аҩныҵҟатәи адәныҟатәи политика зҵаатәқәа рылацәажәара жәларбжьаратәи анаԥшҩы ихәҭам ҳәа азаҳаԥхьаӡоит. Жәлар Реизара адепутатцәа рзакәанԥҵаратә усура аҳәаа ақәырҵоит Аԥсны жәлар ринтересқәа азгәаҭаны, иахьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара амҩала. Ианакәзаалакгьы ирыдыркыломызт азакәанқәа анҭыҵтәи аҵаҳәарала. Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа рнапы зҵарҩыз аиҩызареи астратегиатә усеицуразы аиқәшаҳаҭра аԥсуа ган ԥымкрада инанагӡоит. Ҳара ҳазхиоуп ҳаизыҟазаашьақәа рырҵаулареи азакәанԥҵаратә усуреи рызҵаатәқәа рылацәажәара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҭак ҟанаҵеит Аԥсны имҩаԥысыз Жәлар Реизарахь алхрақәа ирықәыӡбо Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭа. Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зегьы иашам ҳәа Қырҭтәыла иҟанаҵо аҳәамҭақәа ҳрышьцылахьеит. Урҭ изаҟаразаалак ныррак рнаҭом Аԥсны ицо аполитикатә процессқәа. Аԥсны аҳәынҭқарра ари ишьақәгылахьоу, исуверентәу, иахәҭоу аинститутқәа зегьы зымҽхаку аҿиара амҩа иану республикоуп. Қырҭтәыла уи гәанаҭарц аҭахымзар, атәыла анапхгара ирыпроблемоуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵо аҳәамҭаҿы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа итәоу агидрофизикатә институти аекологиа институти еидылоит. Уи азы уажәы аҵыхәтәантәи анапаҵаҩрақәа мҩаԥысуеит. Аҭоурых ду змоу агидрофизикатә институт аҿы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы имҩаԥыргон жәларбжьаратәи ҵакы змаз аԥышәарақәа. Ари аҭыԥ аӡбахә иаҳахьан еисырдыруа амшынҭҵааҩ афранцыз Жак Кусто, аха асовет мчраан зусура ҷыдалатәи ахылаԥшра змаз аинститут иара ирбара мап ацәкын. Аинститут иахьатәи аусуреи аԥсҭазаашьеи, аидылара ҵаҵӷәыс иамоуи еилылкаауан Елана Лашәриа. Х-гектарк адгьыл зҵазкуа аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу агидрофизикатә институт аиԥш зеиԥшу аԥышәаратә институтқәа Асовет Еидгыла иахьаҵанакуаз акык-ҩбак роуп иҟаз. Ҩашьарада иуҳәар ауеит ари иуникалтәқәоу рахь иаҵанакуеит ҳәа. Аибашьра ҟалаанӡа аҵарауаа мацара 600-ҩык еидызкылоз аинститут аҿы имҩаԥыргон имаӡоу аҟазшьа змаз аҭҵаарақәа, иара убасгьы иқәдыргылон аԥышәарақәа. Ҩ-томкны иҟоу ари афотоальбом иагәыламӡаӡеит агидрофизикатә институт анеиҿыркаауаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны, аибашьра ҟалаанӡатәи уи аҭоурых. Арҭ Абарҭ афотосахьақәа гәаларшәагоуп убри аҟынтә аекологиа аинститут аҿы дара ирыхӡыӡаауа иҵәахны ирымоуп. Первые сотрудники института, вот так всё это, первые суда, с которых всё начиналось. Это установка одной из первой подводной антенны. Значит, вот это вот тренога, значит, это вот антенна. Это всё опускалось на дно. Вот эта тренога на глубине 50 метров, значит, становилась на дно вот так вот. И антенна, значит, подвешена к ней. И от антенны на берег идёт кабель, по которому подаётся сигнал. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу агидрофизикатә институт аԥҵан 1958 шықәса рзы. Ари аинститут аҿы еснагь рнапы алакын Амшын Еиқәа аҭҵаареи арадиотехникатә маругақәа рыҟаҵареи. Аинститут аԥҵара ақәшәеит Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа аилгара аамҭа, уи шус мариамызгьы, амаругақәа зегьы еимыхны иааган Германиантәи, урҭ нас араҟа еиҭеибыҭан. Аҭыԥ алхрагь машәыршәа иҟамлаӡеит, аиԥш зеиԥшу амшын цәаҳәа Аԥсны иахьаҵанакуа уаҳа џьаргьы уԥылаӡом. Иара зыԥну аԥшаҳәаҟны амшын аҵаулара иаразнак 10 метрак иреиҳахоит. Аинститут аҿы аус зуаз аҵарауаа рзы иргылан анхарҭа ҭыԥқәагьы. Ажәакала, мшыԥҵәала аус зуаз аинститут ахь ус аламала узааиӡомызт, иара ӷәӷәала ихьчан. Германиа уи аамҭа азыҳәан абри акустика аганахьала иаҳараӡак аԥышәара ду рыман, аҵарадырра аганахьала дара анемеццәа ирыман ибзиан азыҳәан, дара ирымаз алабораториақәа зегьы еимыршәшәаны, аешелонқәа ирықәҵаны абраҟа иааргеит. Абри антеннақәа идыргылоз амшын азыӡырҩра азыҳәан, иаҳараӡак иманшәалан азыҳәан абра аҭыԥ алархт. Убри аҭыԥ алхны абра аргылара иалагт. Аибашьра ҟалаанӡа аинститут инанагӡоз аусурақәа рымҽхак даара иҭбаан. Ахәҭакахьала, аҳәаанырцәтәи аилахәырақәа рзы иара арадиотехникатә маругақәа ҟанаҵон. Ажәакала, агидрофизикатә институт ахала ахы ныҟәнагартә иҟан. Аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, зегьы ирыԥхьагылоуп уажәы аҵарауаа ахьмаҷу. Ҳәарада, ари ауадаҩрақәа цәырнагоит, аха даҽа ганкахьала уаанӡатәи амҽхакқәагьы уажәы иҟаӡам. Ара еиҿызкааз зегьы асовет аҵарауаа роуп. Уа ара немеццәа ыҟамызт. Иара агидроакустика иаҳараӡак арра ус акәын. Избан акәзар, ари аӡ иаҵоу алодкақәа ракәзаат, арӷбақәа ориентациа акәзаат, насгьы абра иҟарҵақәаз антеннақәа, иаҳҳәап, Босфорынтә Амшын Еиқәа аӷба аналалак абри ираҳауа убас ирыман амаругақәа. Агидрофизикатә институт аиқәырхаразы аҭагылазаашьа гәцарак раҭан иӡбан уи аекологиа аинститут алаҵара. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ажәалагала аминистрцәа реилазаара ақәшаҳаҭхеит, уажәы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, хықәкыс иҟоу акоуп аҭоурых ду змоу агидрофизикатә институт аиқәырхара. Ҳаилалара ари, нас, иаҳараӡак изыхҟьо, агидрофизика иахьа, нас, азаказқәа аҭҵаара аганахьала анкьа ишамаз еиԥш иамаӡам, иаҳараӡак иахьа иаҭаху, Аԥсынтәыла иаҭаху, уи аекологиа аҭҵаарақәа роуп азыҳәан, абарҭ атематика аекологиахь зегьы иаарҳәны иҟаҵоуп. Иҳәатәуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь агидрофизикатә институт аусурақәа рхырхарҭа аҽшаԥсахыз. Уаанӡа иамаз арратә тематика аҭоурых иазынхеит, уажәшьҭарнахыс агидрофизикеи аекологиеи ринститутқәа еицымҩаԥыргалоит ирзеиԥшу аусурақәа. Урҭ рызкуп аекологиатә ҽыԥсахрақәа, аҳауатәи амшынтә рбагақәа ргәаҭареи урҭ ашәҟәы рҭагалареи. Еидкылоу атематика, ари зегьы аҭынчра тематикоуп. Нас анкьа иҟаз, аԥаса иҟаз арратә тематика уажәы иамаӡам. Избан акәзар, иара заказ амаӡам, иаҳараӡак иахьа иаҳҭаху, Аԥсны иахәаша, ауаа ирыхәаша аҭынчра тематикоуп, иаҳараӡак амшын иадҳәало. Иаҳҳәап, аԥсыӡ ресурс иҳамоу аҭҵаара, амшын аҳауа аҽаԥсахра, зегьы ижәбоит аҭагылазаашьақәа зеиԥшроу аҳауа аганахьала аҳауа аҽаԥсахуа. Иҳәатәуп агидрофизикатә институт аӡбахә шиаҳахьаз еицырдыруа афранцыз ҵарауаҩ, амшынҭҵааҩ Жак Ив Кусто. Иара иҭахын араҟа аҭыхрақәа рымҩаԥгара, аха усҟантәи аамҭазы аинститут анапхгара ақәшаҳаҭымхаӡеит. Иара убасгьы араҟа иҟоуп амшынтә бжьқәа рнаҩсшьеи аҵауларақәеи злагәарҭо аӡеизакырҭа. Иара Иара ҵаулоуп 5 метрак. Ари еиԥшу абассеинқәа асовет мчы ахьаҵанакуаз атерриториаҿы ҩба-хԥак ракәын иҟаз. Иахьа уажәраанӡагьы ҿыцны агьацрымҵит, акы абра ҳаинститут аҿы еиқәханы иҳамоуп, иахьагьы уажәраанӡагьы аекспериментқәа мҩаԥыргоит ара. Иуникалтә ҟаҵашьа ҵакыс иамоу ҳәа шәазҵаар, ари абассеин аҭӡамцқәа иара ҷыдала иҟаҵаз арезина иалхны иадҷапаланы иҟоуп. Избан, акустикатә абассеин аҿы аексперимент аныҟарҵо, ари амшын дуӡӡа модельс иҟаҵоуп. Иаҳҳәап, акустикатә ацәқәырԥа аноурышьҭлакгьы, ари ушьҭахьтәи игьежьӡом, избан акәзар, абарҭ аҭӡамцқәа иадыркылоит, ушьҭахьтәы агьежьырҭа амаӡам азыҳәаны, изеиԥшразаалакгьы иҭаргылоу абри абассеин амшын дуӡӡа ихушәа абас модельс аҽыҟаҵаны иҟоуп азыҳәаны, даара иманшәалоу аексперимент азыҳәан амаругоуп. Иазгәаҭатәуп Асовет Еидгыла аныҟаз аахыс хархәара змоу амаругақәа реиҳарак иахьагьы аус шыруа. Иара убасгьы аинститут иамоуп амшын ихықәгылоу алабораториа, уи уажәы аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Агидрофизикатә институт анеиҿкааз ашықәсқәа рзы имҩаԥысуан аамҭак азы иаанкылаз апроект ҷыда, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵарауаа алшарақәа рзаԥҵан 30 метра амшын аҵаулараҿ аус ауразы. Амшын аҵахь илбаашьҭыз шәагаа дуума аҩны еиԥшыз амаруга ҷыдаҿы аҵарауаа мчыбжьык аҟынӡа иаанкыларц рылшон. Иахьатәи аамҭазы аекологиа аинститут ахатәы мчқәа рыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагоит, аха араҟа иҟаҵатәу даара ирацәоуп, иуадаҩуп уи зегь ахьӡара. Роман Дбар агәра ганы дыҟоуп мышкызны ари аҭҵаарадырратә институт ахьӡи аԥшеи рнаҩсгьы иамаз алшарақәагьы азыгьежьып ҳәа. Уажәы ахыбра ахәҭак аҿы аремонт усурақәа мҩаԥысуеит. Алабораториақәа ҿыцны еиҿкаауп, иаҳҳәап, алабораториа абарҭ аинвазиа ҟазҵо, аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рҭҵааратәы алабораториагьы еиҿкаауп, аҵарауаагьы аҿар ҳадҳкылоит. Ари ауаа иахьа ирҭахӡоу атема ҳашьҭоуп, убри ҳалшароуп ҳәа сгәы иаанагоит, агәрагьы згоит. Аремонт ҟаҵаны ианалгалак анаҩс, алабораториа ҿыц ахь иара убасгьы ииаргарц ауп аԥсабара аԥырхага азҭо аԥсысхқәа рколлекциа. Урҭ ԥсабарала ириааиуа рыԥшааразы аекологцәа аԥышәарақәа мҩаԥыргоит. Абра ижәбаратәы иҟоуп ҿыцны иаҳцәырҵыз ахәаҷа, ԥсыск, апальмақәа зфо. Ари даара ишәарҭоу аԥсыскоуп, избан акәзар, апальма ихалалаз иамырҩакәа анкылашьа амаӡам. Иахьа ҳпальмақәа иҳамоу акурортқәа хыбалагьы, Гагра инаркны Аҟәанӡа апальмақәа зегьы ашәарҭа дуӡӡа иҭагылоуп, избан акәзар, абри абжы, абра ижәбаратәы иҟоуп, аԥсыҭынгьы ҳамоуп. Ари иара ахәаҷақәа аҩнуҵҟа апальма иааӷрыххаз ауп, иара ахаҭаԥса ҭабара ихыҟоу. Аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, икурорттәу Аԥсны азы дара имҩаԥырго агәаҭарақәа аҵак ду рымоуп. Ҳтәыла аеколог хада агәрагара ааирԥшуеит аинститутқәа ҩба русеицура алҵшәа бзиақәа хымԥада ишаанаго азы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 14 инаркны 16-нӡа Москва Експоцентр аҿы имҩаԥысуеит аныҟәарақәеи атуризми МИТ захьӡу жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа. Иара иалахәуп 80 инарзынаԥшуа аҳәынҭқаррақәа. Ҩышықәсоуп ҳтәыла уи ахаланархәуеижьҭеи. Ари ацәыргақәҵаҿы иаартхоит ҳтәыла атуристтә еиҿкаарақәа ӡырызго аҭӡы. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр аҟынтәи ацәыргақәҵахь ишьҭуп ҳтәыла ӡырызго 20-ҩык атуризм аусзуҩцәа, аԥсуа туроператорцәа, ахәаахәҭра агылхратә палата ахаҭарнакцәа. Зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵа МИТ иаднаԥхьалоит аҭааҩцәа рацәаҩны, еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтә аинвесторцәа. Ацәыргақәҵа МИТ алшара анаҭоит уи иалахәу аҳәаанырцәынтәи аиҿкаарақәеи ҳтәылеи рыбжьара атуризмтә бизнес абжьаҵара. Хаҭала адҵаҿы Аԥсны ахьӡала ицәыргахоит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы акомплекс, Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсара, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа уҳәа Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ртәы аазырԥшуа абуклетқәа. Туроператорцәа еизаны ихнеиуа иалацәажәоит, рнапы ақьаадқәа рҿы иаҵарҩуеит. Убри аамышьҭахь абрахь иаарышьҭуеит атуроператорцәа, атурагентцәа абра иҳамоу дара рхала ирбаратәы. Уажә иааиуа акурорт сезон азы ауааԥсыра абрахь иаарышьҭуа азыҳәа. Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы Аԥсны атәы зҳәо аҭӡы ацентр агәаны аҭыԥ азалхуп. Сынтәа иаарту апавилион аарԥшуп Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу аколоннада асахьала. Ҵыԥх уи аарԥшын Гагра ақалақь аҿы иҟоу аколоннада ала. Москва имҩаԥысло МИД захьӡу ацәыргақәҵаҟны заҵәык ауп ҳара ҳтәыла аҳәынҭқарра ахьӡала ахы алархәра ахьалыршахо. Егьырҭ ацәыргақәҵақәа рҟны аԥсуа туроператорцәа рыхьӡала ауп ҳашцәырҵло, иҳәеит Автандил Гарцкиа. Ацәыргақәҵа алҵшәақәа ирзааҭгылахоит анаҩс Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрраҿы. Ари атема инацҵауа иазгәаҭатәуп Аԥсны ишыҟоу атурфирмақәа 100 рҿынӡа. Урҭ ҳара аус рыдаҳулоит, иҳәеит Автандил Гарцкиа. Иара иазгәеиҭеит иахьазы аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рхыԥхьаӡара 500-ҩык рҿынӡа ишынаӡо. Уажәазы 5 шықәса аус зухьоу аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рдырра иаздырҳауеит рзанааҭ аганахьала, анаҩс урҭ рзы аттестациа мҩаԥгахоит. Аттестациа аамышьҭахь ираҳҭоит акатегориа. Уажәраанӡа акатегориа рымаӡамызт, рызегьы еиҟран. Актәи акатегориа иаҳҭоит, егьи аҩбатәи акатегориа иаҳҭоит. Уи аамышьҭахь абри ҳара ианаҳҵоит, компиутер аҿы инаҳгоит, интернет аҿы ауаа ирбаратәы. Абри ҳара шаҵа-шаҵала ҳаҿуп, шықәсык, ҩышықәса, хышықәсала, хышықәсала абри ҳус наҳагӡар ҳҭахуп. Иара убасгьы Автандил Гарцкиа иазгәеиҭеит иааиуа аԥхынра аҽазыҟаҵара ишаҿу, сынтәа изыԥшу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара миллионки бжаки рҟынӡа инаӡар шалшо. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ацхыраара азҭо рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Иахьа Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи ажәларқәа рхеидкылақәа рфедерациа ахьӡала аиҿкаара ҳамҭас иаҭан амашьына. Шьҭарнахыс уи иалнаршоит русура иаҳа арманшәалара. Абар ҩышықәса иреиҳауп агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы инхо, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ирыцхраауеижьҭеи. Ус еиԥш иҟоу аиҿкаара аҟынтә еснагьтәи ацхыраара зауа аҭаацәарақәа 300-ҩык иреиҳауп. Урҭ ахьынхо араионқәа рҟынӡа анаӡаразы ауадаҩрақәа рызцәырҵуан ахатәы транспорт амамзаара иахҟьаны. Убри аҟнытә, урҭ еснагь аҳәара ҟарҵон аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рахь излауала ртранспорт рхы иадырхәарц азы. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аиҳабы Кама Гәаԥиаԥҳа лажәақәа рыла, мызқәак раԥхьа аиҿкаара Кьараз аусзуҩцәа Ҭырқәтәыла иҟоу Кавказтәи ахеидкылақәа рфедерациа ахаҭарнакцәеи реиқәшәараан иалацәажәон аиҿкаара аусураҿы ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан русура зырманшәалаша атранспорт амамзаара азҵаарагьы. Рацәак мҵыцкәа урҭ иҟарҵаз аҳәара иахаҵгылеит Кавказтәи ахеидкылақәа рфедерациа. Уи еизнагаз аԥарақәа рыла иалыршан аиҿкаара Кьараз амашьына азаахәара. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рдиаспора Аԥсны иҟоу ажәабжьқәа еснагь иазҿлымҳауп. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнаго аусураҿы ирымоу ауадаҩрақәа ртәы ҳанырзеиҭарҳәа, ирыӡбеит изларылшо ала ирыцхрааразы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны адиаспора аԥара изнагеит атранспорт аахәаразы. Аԥара анаарышьҭ ашьҭахь, амашьына аахәаразы сара адҵа исымаз насыгӡеит. Кавказтәи ахеидкылақәа рфедерациа анаҩсангьы иалшо ала аиҿкаара Кьараз иацхраалоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз зымҩаԥгара згәанаҭо апроектқәа рацәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп «Аҭӡы» ҳәа хьӡыс измоу апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, зсоциалтә ҭагылазаашьақәа уадаҩу аҭаацәарақәа рыҩнаҭақәа рҿы еиҭашьақәыргылахоит аӡы иадҳәалоу асистемақәа зегьы. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәс декабр 3 рзы иҟаз амшцәгьа иахҟьаны, амшын ацәқәырԥа Гагра агаҿа ианаҭаз аԥхасҭа аԥыхразы аусурақәа ирыцырҵоит. Аиҳабыра рыдҵа ҟаҵарала аамҭакала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит 400 метра иахьаҵанакуа ахыџьара. Аԥхасҭа зауз аҭыԥқәа рҿы аусурақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭон аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аиҳабы Ҭемыр Ҭкьабучаа. Иара убас аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭон уи Гагратәи аҩбатәи аӡынашьҭырҭеи аԥсшьарҭа ҩны Кавкази иахьрыҵаркуа. Иазгәаҭатәуп арҭ аҭыԥқәа амшын ацәқәырԥа ааха ӷәӷәа шырнаҭаз. Инеизакны аԥхасҭа зауз аҭыԥқәа рҿы аусмҩаԥгатәқәа раӷьырак нагӡахоит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара апресс-маҵзура. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа уаҵәы 85 шықәса ихыҵуеит. Абри арыцхә аҳаҭыр азы Аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалоит ашәҟәыҩҩы изку адырраҭарақәа рцикл. Урҭ аефир аҿы иҟалоит ҩашалеи ԥшьашалеи. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит актәи адырраҭара. Уажәы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аинтернет саит аинформациа ала, уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, иналаршә-ааларшәны ақәа леир алшоит. Ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Лада уахынла 4 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 10 градус, ҽынла 12 градус. Тҟәарчал уахынла 9 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 13 градус, ақәа леиуеит. Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 13, ҽынла 16 градус. Пицунда уахынла 12, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 13 градус, Афон Ҿыц уахынла 11, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауԥхара уахынла 10 градус, ҽынла 13 градус, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, сара иахьатәиала бзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.